Obwahati turi aha okweshongorera Ruhanga n'okumuhimbisa ahabw'okuba turiyo nitwetebeekanisa kugira ngu naitwe omu biro ebi omujuni araazarirwemu ahabw'okuba omujuni aha Sande nitwetebeekanisa omujuni kuzaarwa ebiro 25 naitwe nk'eminyeeto tukamwetebeekanisa akazaarwa omu magara gaitu. Twire nitweshongora nitugira titukabaasa kugira ngu nitwehwa amatsiko ahakuba amaraka goona wagara tugaine, abashaija tubaine, abaana tubaine, abakazi tubaine. Hati ahabw'okuba ekihongore kyaba kirimu encwamutwe, kirimu ezigiza, kirimu n'endimi, nooba noyesipekitinga okuzaara obwire bwona. Okuzaguza amazaaribwa gwa Kristo tikunywa munonga, tikurya munonga. Kureka okuzaguza amazaaribwa gwa Kristo, ekikuru n'okuba n'eka yaawe. Okareba ngu waaba omu ka yaawe, waaba n'abataka, waaba n'abantu ba Ruhanga boona.